Ұзақ қарап тұрсаң егер жаңбырға, бір тамшының көлеміне сияр күн. Тіл тигізіп көргенім жоқ тағдырға, Тәңірімнен ұялдым. Жер бетіне тамшылармен тамар күн, шұғыласы секілденіп қиялдың. Жамандығын айтқаным жоқ жаманның, жақсылардан ұялдым. Әр тамшыға сыңар еттім сезімді, содан оны жүрегіме құялдым. Сұлулардан алып қаштым көзімді, сүйген жардан ұялдым. Періштедей енген таңғы түсіме, табиғаттан таңға жайып сый алдым. Қатты дауыс көтермедім кішіге, үлкендерден ұялдым. Биіктен кеп батып жатты тереңге, соны көріп өлімдеске жиялдым. Мен өтірік айтқаным жоқ өлеңге, болашақтан ұялдым.